Үтө күннән күндү көрәчүләр саха национальны көдөрөр хитнәрә компаниятыгар оғылар бутугар аналлах күн оғу хәйбери битин сағалыбыт. Күн бүгін бірайек бұт үхіс түхімеғар үктәнне бет. Ухуячылар бұхарғыларынан 15 оғы аз бұта олы бітір қаз бетті ухуячыға үсті оғы жарықтан ұсылжалар. Күн оғу қая телевизионный көрәспет ухуячылара. Уйгулах Кюбея Сарынкыға, Надежда Николаевна Семенова, Лариса Анатольевна Попова, Розанна Васильевна Герасимова, Харчана Захаровна Семенова. Кынаттыр бөлөктөрүн угуячылара Кондратий Герасимов, Туйгуна Тютрина, Гаврил Чириков. Аспыт түхімәқпетігер толыру бере деген ұхуячылар талбыт әбет болдақтарына, бұл сырыға оғылар бейлері талғықтара, онына 3 минуте ігігер ұхуғайдан тәбеқтара. Күннәқ ұхуғай бұт үхіс түхімәғін арыяқтара. Василий Егоров Нюрба, Александра Иванова Сунтар, Полина Алексеева Горнай, Ира Спиридонова Юхебілі, Саная Федорова, Юхебілі. Бүгінгі түхімәққа оғы беріллібіт темеға сұрудағы талан 3 минуте ұстата бәлемненер, онына жә ұхуячылар, көрөтчілер жүлдергер тахарар. Ол кәнне әме ұхуячылар бұхарғыларынан келер түхімәқпетер қаз бейділергер иккілі оғы қалыға. Сырда турамын, сырда турамын, күн уатаға жебер кирді, күн уатаға жебер кирді, қарақтарбын сылытын, қарақтарбын сылытын, әппін қамын сойутын, әппін қамын сойутын, тіритен кирен барыдым, тіритен кирен барыдым, дәтүктер бет ұланыр, дәтүктер бет ұланыр, туран кәлім доғыттыр, туран кәлім доғыттыр, атыр жақпын қомуны, атыр жақпын қомуны, күра бұлбын ұланмы, күра бұлбын ұланмы, отту бардым доғыттыр, отту бардым доғыттыр, сикте хоту кәмі, сикте хоту кәмі, ала аспар кирді, ала аспар кирді, беттемәлі роппун, беттемәлі роппун, олус кәрәтіне бит, олус кәрәтіне Васий Егоров, әтен тынан олыс бәкке әттің, отықаған бар маңдық басықынан тынар әтер долғытулақ те, оныттын бәйін қайдық әттім деген атық, оғы қайдық? Оттын, мен бәйім санауыр көрәтік долғыйдым, бастан долғый батағам, кері әрі тұран, оныттын түйілге бар керен баран, жа долғыйен керен бар бұдым. Темем үшігей, қоғы ек қасып бәйбет. Долғыйдым дегенде, ті долғыйыны қайдаққа яқынады деген деп? Оттан салғын еңгерін ағын бастығынан тұран. Түхілгені күтті бір болу құдына да жоғына долғы баққын. Кынаттарын аттығар бар болуқтарына әмешуге, білеп жандығын бар болуқтарына. Бұл ғатұрытағы бірі болды. Жарықтан бұдым, оғайынан. Салай әтчім қолынан көр дейді. Федор Атамары Федорынна. Привет. Мен Попова Нюргаяна деймін, Най Хангалстан Тохтыр Улутан жағын. Қайдаға бі дейм аңдық, оғу қайтығынығар күттіған? Мен бірі янара түтігір әмен оғу қайдаған қалауыдым, оны
البخ غنوك تبل سعين أهو خدي هجان البخ أتن أهو خيدير تختار ملاعين ديفجين يلر ملاعين دا سب جرى باسي غروفك وانا كين لركن الترجار مختن قه على جستر Кызындым эрэ долгуямын толбунумнан эпек кахалым этих тахтылырбын. Бен бу ого кайнан жарыктан бутын тэхэрэтта ырыга тойук кэ тэхэчугаскын. Ырыга тойук кэ чугаспын ого кай даутым крэр тахпиттен фольклор кружогар хэчэмын салаячым ого кай кэрэ питэ онтанла ого кай дир болбуту. Бен кантахал жагын учуталын халаячын кими. Халаячым Афанасия Мария Павловна. Бен кутанаттахан жагын сунтарлуга. Тартан рахтан келе хаджара биккенде. Бу огор дакыттан о кайдыр ки бугытнан тэ эл баксаганы биле көрө хаджабын диханыгыт. Эл бах оголор кытты бил систем нахай чигей эл бах саганы билдим хай арас о кай иттим, үрэттим нахай чигей бит. О кай жыкка хамай бастык местега тоо канны качыстванады диханыгыт. Антон мен хана бар ха тыл өс бая бар болуктагы о кай жыкка ха Тулыс бая, әлбақты кетігені ақтаққына әлбақтылары білер болақына бар бол. Жәрі Александраға бейге мақтана бұд, онына бары дағыны бұл күтті ашыларға сетігейлері, онына үсі дағыны үрдік табайылары бағыра бұд. Пенсивлятем, инниветим дьяхановын, онна воллана бу тема келеден хайдагара испер сэрэйэрэтим, билэрэтим. Атын темаларга тоара ацыттары көрбэтэтим, онна итэрэтим аннан хаджэвэтим.
Колахан олох келлерке олус раз кылхактак начи коластагы деген. Бен уркатан алыгын бу охайнан төр боло жарыктан мыты. Охайнан жарыктан мыты 2 сыла эре булла. Ата тохтаны улахан кырактарга инкталиппен. Сынага инекен күлөр алыр этим. Антан бу кенеке охайнан жарыктанар болду. Сыл турарабын бастасан туран. Мен аны каяктакпын, кандааны сатабаппын. Мен иннен халыгым. Сытым хога ырахан келега ден бәбин сихат алаптым. Молодец. Оларда кихи бейтин манык сана атыттан улхан тутулук тахтин. Онтан ти долгуен баран кихи тылын умнан кебер түгене нахал бәхти. Тылын арай төбе ор көтен қаллағына қолы бұра қайдық халғы мандык баран яғай. Тоқ кер бізін ғразылы тахарын ебін. Оны оланы барыстой да тыл болын. Мен оғылары маны кергетін әтахатылар бар еден ханыбын. Барыстой да аны тылынан әтахай ұжа тақсыр бола, бәді тақсыр бола де. Оны. Молодец. Дәрі білген бейі күнаттарға керек. Мен атым Николаева Женя, Нюрболығын Аканан әлігеттен келі зылдыу. Обай бір, тоқ үлі атақ болар, бәдгешка болар, екімелі хайкат бүпі. Мұнда ұчаны ұчатуыр ұбайың әме бар? Ұбайым мұнда күтті сылдыр. Мен ебір мақтына бұн, мұнда үп бүккір. Кені мұнда үп бүтті, мен олыс әлбаққа өрінне мұнда кені ақы пүребет елді. Олыс үшіге, маға үшіге. Мен атым Григорьева Нарияна де, мен жоқ ұскайтын ғанжығын. Мұнда күтті ұқпын барым, олыс. Әйіл бұғытынан келе? Әйіл бұтақ, әйіл көнеттен. Әсі шөйді білімненен барын? Аха, экзаменнер бұд тұттырым барын келе. Жәкі татар, кәтәй әқпет, күйті әқпет. Жәрі беге Полинаға өсі түгіл мақтан абыт. Бұ Полина бөліқтірігер, кынаттарығар, оны өсі дағыны бұқұрдық оғылыр бұд сая, саңара, санааларын, тылларын үстерін байыта хұрыттыңдар. Мақтау. Yoskolağa günahsın, yoskolağa günahsın, çoran teha çukdarın, çoran teha çukdarın, yerek bilin diyen, yerek bilin diyen, urok tergahınırın. Çeyin çeyin oğulur, çeyin çeyin oğulur, çirgel hirteni çire.
Ойдурулах ого кай вие кавелахте те юхе блюттен солжар Кира Спиридонова. Жары Кира олох этем тынан урукоттан араскыта бу үрүяхта акын бахлар жабалысты баян билгиндер онна кахангыттан ого кайды. Мен ого кайда утмыратта 2 класс бутын ого кайдывын онна 5 солон коскотер үрүмитим. Мен ого кай хаңары робун. Хаңары онна албах күрек кажыутым. Улахан жан ого кайдыргар түлгага кирердим. Улахан жаннар тохтылахтыр нистахтырын истеретим бардын. Мандык бир ек бул ринтер үтөм бидә. Аны мен 9 класс этим экзаменер дагатым. Олгин китте келбетагым. НВК-ны көрбүчүм. Этисе аммын союз бутум. А онны булана мандык бир ек тохкана да. А бир бир саха олорубут. Олгин саха буттыла умнуланырыр. Умнулу атын тугар. Биге саха таптырын күтүн ого кайын. Бихо кайдахтах бит. Аха кирага мактанабыт, кайдахтах курдук. Күн ого кайын оголоро. Олут кен аха бачым нахтык, жоһун нахтык көбү курдук дияка же коруйдарын этеллер. Билигин аны канаттарга көһөккө. Мен Андреева Александра жемен, Нюрба районуттан Малыккай деревнеттен сылжабын. Сосновый Борга келехпин ага багар бытым. Хасда сыла болла, она бо подругам иже келбите миген. Күн ого кайгар бара бытта жебите она. Наа бер бүтү. Наа шу дейчи курдук, бие оголор бут. Бэйбэйлериттен билсеннер, ага, жүйгелерин кытта хубу курдук агалалар эбитсеп, оннатон билен турар. Бу күн ого кайгар манны бэйлери билсеннер, доор атас буола хыджалар. Жара Кира Спиридоновага онна кини кынаттарыгар мактанабы. Күндү күнүм күлүмүрдү. Күндү күнүм күлүмүрдү. Көңүлүттен кутулан. Көңүлүттен кутулан. Көктүр ханум үрдүнен. Көктүр ханум үрдүнен. Көмүс көмөй көрөгөй. талан-талан жайы хакюрыгай теметекелі. Бұ тема хаты хөбелем нағатын? Наха бәлемә хоқатым дағаны көрігей ханамын сразы сайын ханан кәлбетім. Хайын тұхынан қоғыл бұтым, ол кәне көрігей ұлдырын қоғыян керемар бұтым. Кынат болан хоқайдарға кері әчім, олы сөбілі әчім кынаттыр бұн. Хоқай бәйем олы сөбілі бұн. Дағаны бұ басты көбін әт Инике сөкеттерге төрәлләхен кыйга. Эрәлем хен бар, аттан ча кыйям диханы бун. Чакытат, мактанабыт.
Жарабилин кынаттар бытыттан эмие кынаттар бытын кетер кепсетебит. Утаманнай элбек оголор бу кынатты жаннар охока жит болалар де. Ага, бу охока жит болар эппен бу мене биттен кии кайдара онну канаага толкуйга келер бит. Ону эхияка жит ту кайда ханалаа жаат. Мен болар булааны кыттыкпын барыбын. Анус класска ин келен кыттыкпын барыбын. Билигин ханга биленерин хайда кохуярга, хайда хатарга, хайда камсанарга. Мен Прокопия Олябын, Чурапчи Арлағыттан ғылджабын. Мен манна доғаттар ба, подругалай бар кынат болы кәлбетем. Әсі оғылар бұн кәтті білсе, мен кенеге мия барлары олық кынат болымын оғайды үріттім. Башты ғылай бақ ғынем атым деп күддік. Нәр оғылар бар көмілі ғатығын поддержку олы үйері. Мен бұ бастық ғылым, күні оғайығар, бұлырын экзамен ақ болан кәлбетағым. Бұл үйе болы кәлігі тарлақтан, үшуталы музыка бұт үшуталы бейтіне, оғылар күтті вақтарын бағаралады дейін ейтін. Мен бәйім күттачы ол батын, тәуетір мен бәйім ағаяқты жарықтан бұдым ақа қайға, онан күтті күнат болы кәлбетін. Жәрі мақтана бұт! Мақтау, мақтау, мақтау! Оғуақая доғырдығу түхілгеті дейтәқпетіне бұкаден сыспаппыт болу. Оғылар манна сөбілен, икі сылын кәлбет таған оғылар бұт әлбәқтер, онна бұ кәпсете сәхіргеғі сылжан ихиттаққа оғылар олы сүчігейдік дейбейлерін кітара алтыған, доғырдығын, күз сөбе өйбіл бола сылжалары олыс қайғаллақ. Оғуақайбыт түхілгетігер өсі 5 кіттачыны үңірабыт. Паша Харайданова, Татта, Антон Иванов, Юхеблю, Виолетта Васильева, Юхеблю, Светлана Ильина, Юхеблю, Елена Амосова, Джокускай. Таттаттан сылжар Паша Харайданова темедин талан ухуячытын кытта 3 минуте белемненер, кени охуқай дир кемегер, Юхеблю эдер охуқай жита Антон Иванов сырудан талан охуқай кемегер ухуячытынан эми 3 минуте белемнене. Охуқай дирида Паша Харайданова, Таттаттан келеғі жар, Татта керек үйгер бейге, үтіз 90 тұғын бәләқтебет. Пашаға мақтана бұд, жә бейеға Таттылы ұғуқайы көддірдің, түхі долғуйдың қайда қаттым түнің генатын. Ұғияшығын күті тұрамын бәлемінен мүмедім, оны бәвір не өверіне байытық тұттуудым олейін кәйен қаяватым. Ауғайбын кәйен тағарбадым. Проект әбет оғылары күтті білістім, көрістім, таварыстастым. Онна... Топ проект әбілядім. Сөп, жәрі Пашаға бейге мақтана бұд. Анығыз өссі үшігейдік қалыланғын, қомылыланғын, өссі үшігейдік әттергір түнергір бағыра бұдсып, жәрі білейін қынаттарғын қадары білсе аққа. Жек өне мен атым Неустройлы Нергуяна, амал ұғыттанын жауын. Кынат болар отын өсі туық әппетін әйкеге қай берір әбітей? Кынат болар әппетін істі әқпай зиханығын. Мұнық бұл татты кені қамара еген ұрықын.
Олен, ага. Олен анын камырга ыргып бутаны өрөптөр аны шөйбайдык. Манна амма хокайнер тилдер шөйбайбыт. Манылык хаңа батрим ол янабытым, ага якпы динаммалар. Ол гынан бараны мо хокайнер өрөптөр аны өрбүч магай. Сөйөп жай мактанабыт, билген салгы, ага. Эн кытачы бытынан бастан кыттан хенген бу кынат болан. Кытта жерип кинже жабайган билгенде. Мен атым Гоголь Васандара, мен бала үйе білі ұлы ұттан құрын әйлегі тәжімін. Мен балағына үккіз тұр кенеттен ғилан қалбытым. Тоға дейтер күргіттірім. Мен қаманда бар бар күргіттір ағыр көсті әғірлер. Онына бәйім үшейдік кема бұнар ибадақпын болақ деген абдым. Но құмай баппын. Күнаттырды шүгей бәйім білер оғылар мәл бақтар. Оттон үчүгө деген үйөкканада да этер кибин. Мен атым Игнатьева Милена, мен менге хаңалас улуутан жабын, баскетылы мен хелегер төрө бүтүм. Манна элбе хогалыры кытта билсен, билсен, догордогон, сыл жабын, ого хайга онна, хайда хати хабын, холону иген хайда барен хабын үйөрөн жабын. Онна кыттачыларга мен багарым эте ситигини онна кыйны. Паша Храйдановага онна кини кынаттар гарбиги мактанабыт. Оголор бебеутер. Эй хетте саспын толаммын. Сетте саспын толаммын. Сибек кибин тутаммын. Сибек кибин тутаммын. Сумкабын мен сүгәммын. Сумкабын мен сүгәммын. Носкола бар бардыммын. Носкола бар бардыммын. Йөрәк бар доғыттор. Барамат бай болағы. Барамат бай болағы. Үрдүк сайдар кескілі. Үрдүк сайдар кескілі. Оху кайдыр оху кай. Оху кайдыр оху кай. Ехе кайдыр ехе кай. Ехе кайдыр ехе кай. Нен толорон, гүрегінен толорон. Үктелер бин дабайын, үктелер бин дабайын. Сырдық солу тутуын, сырдық солу тутуын. Гүректері бағылын, гүректері бағылын. Сылжыгын чайын чайын доғыттор чайын чайын доғыттор манна келен тураммын манна келен тураммын талбыталан ылбыт кемебин талан ылбыт кемебин Тынан тынан айдарын, тынан тынан айдарын. Кынат болбут доктор бор, кынат болбут доктор бор. Билсиз бит мин болаттар бор, билсиз бит мин болаттар бор. Керенарын кыргыттар гы, керенарын кыргыттар гы. Мактал болуун эхе, мактал болуун эхе. Оху кайдыр Антон Ивановка, мактанабыт, онна кини кынаттарга. Тон бути теме келеден бәр әрләге дөңді оны бәлемнен бетен күрдік, үчігейдік, әттім дейхана дөңді. На, тіме хана бар. Теме бен...
أريدم بخلاق أنا أور شو دكتم بخلاق تهانون عندك تي مكليدين تن هانو لآخر بدعم دي قلها قط هم بير بلمن متم بقارن مكليدين من تون بيتة بخلاق شو دكتم بخلاق تهاناتم أتون بو هو قينان تهرب قطن إتعان تنا عن جرك تنا بو سنجل تن أتاهن عدد جرك تنا هنجون هنجل تن جرك تنا كيران هغلاوتم كيران مر هغلاوتم Салаят чем Мирзанова Васильевна болар. Юхабилю тагы бастык номер дагы дени кетериш бар агапатынан орто школатын чутала. Рус ага литература тын чутала. Манна хуячлыгы жетти. Ага. Ал дан билеген кини хабарбыз. Билеген Лариса Поповага барбын. Мен мен шевада кетчер. Билетим. Ото төлбө ху кайныти оголары араз дойдуттан бейлерин төрүт оху кайдарын көдөрдүлөр камсаны темси нити олук оло хатын боллага ди. Ордук бен тугу хонурга атын ханганы хонну билдик. Таттылы ху кайга кадар хөбөлөтүм. Шевада камсанар то утары хуяр. Будан нырагана бит. На месте ой, на месте тигер шутуранган аярга. Бераганнага бит. Эп онна билген көк экрандан көрөлөрөр көрөчүлөргө, доготторго, терапевттерге онна эхилеме күн аху кайы болар боллагана же оголору үңүрү курдук. Бир дөйдүлар, бир дөйдүлактар бар үйөлөргө баралар керип билеттер дебин. Күн аху кайыгар аны гысылга келерин, кыттарын наачугай бу сосновый бор эме бәт шөбаевит, вашат эддер шөбаты көнө толлар, шөбаяс тахтар, аталлар. Мероприятие күн аю күн тен албах. Сөп Жантонга мактана бит. Мен Игнатьев Василий Гайлешем мен бәйем мәхан астрадаттан жоғын. Бо мәні сұстымай болға бастығын келін тұрауын бо. Күні қоғы қайеген бо күлек барын бәйем ұчыта бұттан білбетем. Нәрі Александр Анаттан тоғын оқындық. Ото уолаттар олоқ бер ағаяға бекке тулахан аңары кыргыттар де. Аха, нутон уолаттар манны көхтөөхтүк кытталарын курдук. Тух нада дегенде гыны. Онтон кихи арас кулла де. Ону барадыгар оннук болар маннык болар дене пекин кайан. Но кихи бейті бағара болла кейден кыттар хуақты болық. Ото хуу қайдырге тәрге тынарға тыл өз байы нада дейті бей төхө кенегене ағағыны сақалы литератураны. Кенеге олоқ ақпапын бейім ентехегемен Оны маны біле атығын олейін, оны томаттан көремін үйерінемін. Өттен күсім түн, жоға жүндің көмей әлдер. Түне бәлдерім әлдерім ағаларым, өттен оқты. Әхіл күні хуға егер кәлі аған? Өттен кәлбі кей жаңымын. Өбілі аға. Сөп жамақтан абыт Антон Иванов оқылыр қармақты. Сіт ехілері бағар абыт. Тор-тор-туга, саем
Виолетта Васильева онна кени кынаттарга арбарга мақтал болуын. Молодестер олар. Виолетта Биеха өңірі куяс бұтын санатан от үлетін, от кемін қоғын хейтіндердіңді. Крадах бұттан хен оғы қайдыр боламын, ете от үлетігер хүджер бәм, от тұр боламын, Антоним көмелесі дегіпін сәп ұлығандық. Олық айыңы кәміңе бейді бар болу түстін, уанна тұлылар құтылдан түстін. Аха, ұры күмін барадың хананылым, қайда қатта ұчуын өйден барадың, дөбірік деден ағалын. Олысы жүге, ұты Виолетта бәң бұ ұрып қаттан ұғы қайдыр әбіккен, ұғықтарға даған әлбәқті күттір әбіккен, ұғықтарға әтеніне маңнық күріқтарға күттір, түхі маңнық атыннағы, ұратылағы онына ұты ұғы қажет кейхі түгі берер дегенігі. Ұғы қажет кейхі әлбәқ күріқтар, әте ұғыққамия күріқтар, олыс айдыны берерлер. Кейхі онына маңнық жән бағарар, сірі дойдыны көрер, атын жанлардан әме әбінәр дек қағып, олын тұты олыс ұлаған солтын өнер. Бұ маңнық кейрәрі тұраңынде, бұ күріқтәе кейрәрі тұраңын, бәғін қайдақ маңнық. Ханағын тұрғытанғын сағылығыны, оны қайдақ білеміне құсыны маңын түрге әкері алып? Мен бәйбін доғыттыру матастарым балырден ос күтіні бұн. Хем бір өйір жанлар балылар. Кейі сұстағана да сұйғар, кейі сұйғаты қоқ болбат, сұйғаттан кейі верінер, өліхеттен. Тұқ бұрыта үшігеге онына кәріға. Үйна, жөзе Виолеттаға мақтай! Өтті дағаны давайылары, сетігілері бағары бұд Виолеттаға. Сақа тұлының барақсын, Сақа тұлың барақсын. Тоғы бағыс керетей, Тоғы бағыс керетей. Ие аға тұлларым, Ие аға тұлларым. Мені кәсті кейілер, Светлана Ильина онна кене кынаттаргар барға мақтал болуын. Көтітін ойытан жа оғуақай олық, бәртайқай оғуқай бияқы бәліқтәті Светлана. Қаңыттан жарығырағын онна бүгінгі бұ әтір әппіккен қайда оғуқай дабықын сыналығыны. Мен олық күрі оғу әртіқ біттін оғуқай дыбын. Бұ оғуқай дырға әжейім Марьяна Хабысарова беріп біті. Кенеқі өрінімен, кенеқі опытыламын, ұғықайдан, ұлан, тойықтан, ұлан қолон, құмыстың ойнан өрінімен, ұғықайға өрінімен маңдық әлін тұрауын. Әнжі өгелерің кәтір бары берге кәлін күтті әдері бүкетті? Бұ күнаттар бұн күтті қырар дақпеттен бесейлі әқпін. Кенелер мейінен қас берде ұғықайдыңға күнатта атшылар. Өйбіл терақ болалар жара әні олаттар бұдың қытар кәпістемен? Адым Нигнеров Гена, Горнайтын түрттақпын. Күнат боланы күтті атшы дауыттар бар бола, күмілінің напа ора айын боларға. Екүрдік кәлбетім ұрақтын. Бәйім ұқайынан күрәжімін фольклордынан ең жарықтан әретім. Ойын бола үші апа ора болам демін кәді. Жай Светлана Елина қаманда тігір үсі төгіл беге мақтана бұд, онына бәй-бәй тігір сетігіне үсі дағыны үшігей күттігіні аға бәліқтергетер бағаран тұран ұтыстығын бәліқтек қа. Молодец, Светлана. Ах,
Жолоо жокускай кораттан кытта сылжар Милена Аммосовага уанна кени кынаттаргар биге мактанабыт. Бебен, ханны верене ганай? Бо жокускай коракка яганга сколотар верене вен. Деттен бен хоқайдыр, ылы ригене түңду, жарграр етіңду? Хоқ, бұйыл ханы хағалабытым. Кыратык ярақан хауысевет ханы хағалырга, кыратык опыт тибет бұғылақ. Маны бе кардыгыдар кепсетер гетер до болдун. Төһө хакалы кепсетегати. Аха. Аха. Аха катылга мен же кепсетебит. Жөгөлөр мен кетери, доктор мен кетери мен же хакалы кепсетебин. Же береми хакалы. Сөп жамала жез. Уаны онтон мантан алада же оо кайгын өсө хайындарар болган. Аха. Оо кай бун бирок баппын. Жарактына жам дальше. Милена Гамахтанабыт, молодец. Утёк у меня минатым тикайляна, меня чекуска кортает жаван. Ага, янгас кортна. Во Милена лэм биеге бир чекуска кортан сэнэ. Ники мна сиага верне бит. Онна Милена во осколага. Бу кюракка биеге осколатан кыттыбыттан олус кен туттабыт вере бит. Биеге гимназия бит, сахалы тыннах, эйгелях болан. Маннык охохайы, тойгу, олус сенгэрэ бит, астына бит. Онна школа бит бедне бо нха чуге күн хохайдан бирекка кынат боларга ыпытыгар олус мактанабыт. Эй, жамаладжас. Мактал болду. Милена Мосова онна кине кынаттара. Он кытта чыбыт коюлары не хиттибит, онтон кырдык таганы улахан даганы жоңго туто коюк тетекка устук жылы болар. Онон биге түгеннен туханан билгин бу кытта сылжар оголор бут салаячыларгар, учуталларгар, төрөпүттерегер барга макталтылларын тиерде этиби. Уанна казгидди бу оголор кытталларын эге эккитнен каңытнан долгуян кинлерге ылжылар болуктакыт, онон же оголор бутугар биге өссө кына аты эссети-сетигилери багаран турамбыт үс бөлөк кыттаачылары көрсөккө. Эрик Егоров Хангалас, Кристина Степанова Амма, Айсула Сергучова Сунтар, Эрчин Григорьев Нурба, Кира Котоконова Юхебилү. Или илиттен ылсан тоолоктон тутуган охукайга этилерини оголор бут охукайдырга белемнер көрөккө сергекке. Kaya
Қаңыл-қаңылы сұлығыттан Эрик Егоров қонна кене қынаттара үтістеға. Эрик қым ақтал, ұлыс жүргейдігі ұқайда атын, ұрып көттін ұқайдігі. Атын мен бәйім ұқайы бәйіз қыласыптан ағыла бұтым. Ол үнгені мен атак олың қоннан жүріктен ал жәрдім. Бұл ұқайдет кейхеттін үкірәтчі, оны қынаттар дағыны ұлақан солталақ кенеғі күйі ұғы берілері болу де, кенлер болғым толыры, өбілері ұлысына ада болу. Бұл ұқайдырға қолы бұра кенлер қынаттар темпені артын кенлер тұталды деген. Түгенен тұғанан көрәтчілерге, төріпеттерге әғірді тілгіндер дейқынсы? Атын, мен бұл елақ Күні ұқай болар әбеттен, әдеттен мен әтәк бұлырын көрбейді. Оны күттіқпін бағар бұдым, ұғынан баран экзамен ақ ем болан атан күтті отағым. Өлігін бұйыл кәлін жа күтірдім. Оны мәні үйеріне оғыры күтті білсе, оны әлбақ дарқан әтәтшілері күтті мәні түй үйеріне кәлбейді. Сөп, жамала жыз, мақтана бұд, ол бұтығар. Кристина Степанова бігеға аммалы ұғақайы көрдірді. Кристинаға бігеге мақтана бұд. Үті сүйін біліктен көрді. Жамала жез, Кристина. Кейіндер қағаңыттың бұл ұғақайдығыны түхі ұратта әппетін жарықтан мұды? Мен түрдіс кластан фольклор көр ұғағар жарықтана бұн. Олың қону ұғақайы жарықтана бұн. Бұл аммалы ұғақайы келенген доғыттырғыр, бұл бірге жарықтан әйтір оғыларғыр үйереттің ұны түхі түргеннік өйді өйтілер ұлындылар. Аммалы ұғақайы. Отан түхі көлларынан ұлындылар бара, үші байтық. Қамсаныйтын. Қамсаныйтын, қадақ қамалары неген. Оның көрді әжәңін бәр қайдарманы кен тұтту астыны келерді бұл мен амматтан келі әжәмін жа бәвіт түрі тұху қай бұтын оғыларға үйереті әжәмін жа. Аға, астында мұн аммалы ұқай күру үйеті дейден әріні бін. Сөп, жа Кристинаға бігеге мақтана бұд. Thank you.
келе салжар Айсула Сергучевага биге мактанабыт. Оны келер кынаттарга. Айсула жай молодец. Бул сака үнкүйтүн коёнгун бердекай оо кайбиге кабелектетин. Бен отун төрүп каттан жаргыраа жагын. Онна бу кенники серви бигитнен кенники кыттар кайдагы төдөлгүтулагы. Мен буланы 7 класстан жарыктанын агалаутум. Онна 9 класстан бұдан 3-ге дик эчилен агалаутум. Онна мен олус долгуйдум. Темам Нашуй қағанда оны қойбадық кейбін, бұл манны келін хаған қойдым. Оны олыс ұраққан, оны саға мұндыр омыға олыс тұқ күш тағы біт. Оны ән бұл оғу қайның өе білдің? Қойан, кергетін берерге өрінім. Ола бітір тұты қойу немаларғар. Ем болар болады. Аха. Сулаға беге мақтана бұт. Тәтісіға. Молодец. Мен Василева Таня Денаттақпын. Нюрба олуғын Малықайтын ғыджабын. Малықайтын приветтер. Новай сені деммен. Уявілі олуғы тағжауын. Мен мау бар приветтер деймін. Ағынным. Байым мамам привет. Таптыбын, ғылыбын. Начудар. Оғалар бұдығар дұстыға. Молодецтар. Жәрі күнді көрәтшілер бі, тәйгенне кетігер әрчім Григориев онна кені күнаттара. Үйірі көті көттіріп. Әрчім, молодец, жақантығы жағаны түхір қаттан бұ оғуқай әтағын түгінаған қағаңыздан жарықтан жағын. Мен Нюрба Оройонын Марн дейін дәремен тәғы жауын. Оғуқайынан ағыз сарспыт тәғы жауын. Олыне олын қолу ғыджы бұтым, тойықту ғыджы бұтым. Әрчім, Харғаланы Петровына. Бүгінінен туғанан мақтанаттан сөйіп. Харғаланы Петровына, оның аймақтар бар. Барға мақтыл. Мәнді көрі қақы тәғы жар бұттан. Кәлбіппінен ол көйі жаны оны. Аңардас кітті ғыджарым көйі жаны ұйын. Манына кәлін әлбақ доғырдыңным. Әлбақ арасы ғуқадыры еттім. Дет татылы жән ғуқайын шөй байы бет. Чим Григориев! Мама, привет! Менің ағанным таптыбын. Қасыздан тұран, мама бар, папа бар, әбәлер бәр, оны әбәр, привет жерді бін. Нағындым. Сөп, жалыс үшіге оғылар бұт барақсаттар, төріп бүттірін ақты бұттар. Ходырға менен тие ақтыры, Антон Бихеги Әрчім Григориевқа өссі сетейгілері бағара бұт. Сақанарың кергелі, сақанарың кергелі. Құрдың құрдың құрдың
Дәрі күнді көрәтшілер бет, оң бәйіс нөмірді ақытта атшы бұд, үйе білуттен келес ұлжыр Кира Котоконова. Оңна кезе. Кира жамала жез, оңна бұ самай бүтәйгінен күттірден, ұты өссі ордық үс бүк долғы тулағы болы. Бәң қайда жәкетәң күтәңген бұ әттім дейханы күні. Ұты мен әппетім бәйбін үші дейханатым. Мен бұл қолланылым аяғын қаталын өр ұны ұлыйын тұл бұл қолар бұны шөйдік саңар баққым бұл қырды бұл қолланылым. Оны бүті әгінен әтерден үшігей, түшігей, күнім бұрын сұлайын қалағын, бүті әгірдері ұлжаңын кәтәхәммен сұлайын қалым, ата күшігей, саңа сақыла атшы болуын, ақуқайден Қайдаға біте, қайдағын, ұйтағын, ұйтан көрін білінді. Мүлі әбіт, сөбәбі сөмәмі ұлса бұд. Әлбәқті әмі бәбіт қайы бұд. Мақтана бұд Кира Котоконова! Әбір, аға бар, ұбай бар, балты бар, әбәлер бір, әбір, онына ұбайдар бар, балтылар бар, тұллық көтір сағы дұрыбабын тұтақтан. Ие бір оны тоқтырдарға привет ердебін. Мен ие бір балты бар, бұраттар бар, әбәлір бір, әхәлір бір тоқ привет ердебін. Нағақтауын. Кира Котоконова, онына келдер біліқтірі. Күнді оғылар, күнді көрәтшілер бі долғытулақ түгенмет үйінне. Сана бұтын өрі тұта бұт, онына білген салғы тұлы ұйячыларға бері біт. Мейгін күтті салғы үләлі барсалар. Спиридонова Кира. Котоконова Кира. Мейгін күтті салғы үлелі әқтірі Сергучова Айсула. Элина Света. Мейгін күтті салғы үлелі әқтірі Эрик Егоров. Полина Алексеева. Мен күтті салғы үлеліғі бар сұйықтара Василева Виолетта. Онна Милена Амосова. Анығыз көрділгі мен күтті бар сұйықтара Васи Горов. Саная Федорова. Бастан күтталарға ұрат оғылар бұд әмен үлдәнділ бұйылдарды. Олғынан барам оллағына бүгінгі үхіз түзімек бұд оғылық жан қатын болды. Оғылар тұтталар қапталара, оны тұнтылдар үстері үлдәндір бұд, оны тұбы оғығай көтеріктаналара сүрді қарқ қабыралдар. Эрик, оғыс ағаттан, ұғыянтан сағалан олан қолуыр, бәз кластан ұғықайдыр болан бұд үмәғі ұрық қаппата. Үс мүті әгер бәдін тұлын өхін сағалан, нардан жүрі бәді бұд үмәғі әтәне астан. Полина бар оғыс ағыс теметі түбестен, бұл оғыс ағыс теметін кене тұн үкі сыл кәмілі жарқтан Онан кене фольклор көріңгер білі ғыстыға сауыз болан, үші байдық бұл тематын әрейді. Бастығыннан кейір әспірді оны бәкпеді. Оты кене өр сұлларға әппет болан ұнтықая білімнәға әңін тахатшы бүгін білінні. Котоконова кейіра үйе әбіліттен әтті. Оны кене ме өр сұлларға әртшілі бейт әппет болан
хоккутук бетин санатын коюйта огынан барамыта кратыгыме доголомнанылла да боллар аттын ахара бекке таханды дети дин янаты дин колура онат бере деп китте настын неме огынан аттын токтанын батаган боллар дир аттын күрагата күрак ки долгуйдагана этих тахтатынларын арыт долгуйданым менен хелпер Олары металлар күнү хокайгер келенлер кинилер тырларын саппаха сайдыбытын, кохоерге үйрәмиттерин, уанна тыннағымсы тыыны кинилер ордук сергетилер, кинилер болана барытын удургутук кохоере бик болақтарынан билиген, кинилер тыннағымсы тыы ген тугун билилер. Колабура катын туғынан кохоер болақтарына мааны кыска холоннор катыңнарын аттырларын туһунан олус үшейдик интергенгенлер онна эреке жереге оголор инген конус беккилерин оялларгар итинник тырлары тутта үйрөнүлөр. Үстөймөккө Васигоров сайынгы сасыр деген теманы олус үшейдик. Арыйда диханатым тоже тахта кенибаде. Исегер охокаджыт кута олуста жарга курдуган алыгын анна кехпетин барын үшейбадик. Элгелеге етилнан һәр кылаһа катылган шөй батык арыйда дие мәһәнә алады, оныттан халгы төрле сүрдәлгә ахырдым. Антон кинекәнеттән кәлбет Саная Федорова, кине булган Антон Косебетә Барбара Савишна Васильева республика кенне билләр хукаҗет, кине төһелгәләр, кен төһелгәт едене мәкил би җаллах бу Антон Саная метон каннан турын хукаҗет буларын бу хәтенән төһелгәне шөй батык тутта. Итогалар бар нар әтәбин, кеһе төһелгә кирәлгән бәте бәдәннәр кытты күрәктә яхтахтен. Оларым шөй бәте бәләре искәхтәрен әйтәләр, изҗиңнәрен күрдәрдләр. Оннан күрәктә үрәй Күнді күттачылар бұтын, оғылар бұтын етейте істіңнек әғірделей бет. Оғанна бұ түхіме қадері ұғыячылар оғылару салғы күтталларғар бұхар бұдайып болақтарына. Бұ қал бұт оғын оғылару анал өрәқтәғ жүлдір сүбә күн оғуқая финалығар күтталларғар бұхарыға талыға. Көстіғ сертен хиллер күн оғуқайын долғуы күйтіғын анығы сәфирге көрсіғ қадері.